Järgmisena oleks mul suur au paluda laval, aga kahjuks ta ei saa siin täna olla. Aga head sõnad ütleme tema kohta ikka. See on mees, kelle kohta võib öelda mees nagu orkester. Ta on Hiiuma vallavolikogu liige ning Kõrgessaare osa vallavolikogu liige. Aktiivne ettevõtja ja motosportlane. Ta on mees, kes ei karda ise käsi õliseks teha või segada kokteile oma Hiiuma eksootilises rannapaaris. Ta on perekonnapea ja kahe lapse isa. Tema number on 593 ja tema nimi on Palle Kõlar. Palle on täpselt see inimene, kes hoiab oma kodukandi elu käimas. Lihtsalt pakatab energiast, teab kõike, teeb kõike. Mina arvan, et ta toob meile Hiiumalt kõik hääled ära ka.